Pathian kan thleidanmi chaw le va hi ramkhelnak ca lenglei taksa raldohnak ca pek hi a phung bak a si lo ee tiah ka rak ti. Cucu nihin ni tiang ka dirpi. Jesuh nih zeidah a ti? Caesar ta cu Caesar sinah pe u law Pathian ta cu Pathian sinah pe u. Laimi Khrihfa nih cun Caesar ta lawng si loin Pathian ta zong Caesar sinah kan pek. Mah hihi zeitluk in dah kan Pathian lung kan fahter lai. Le cuticun hiti ka chim tikah kan ram i atu i kan tonmi ral hi kan do lai lo maw? Tiah biahalnak um sehlaw. Thisa ral cu thisa nih a doh ko lai. A doh ding si ko. Kan ram dohthlennak ah hin thisa ral a si caah thisa in pumpak in siseh, chungkhar in siseh, khua in siseh, pengtlang in siseh, kan pek awk si ko. Kan i tel awk si ko. Thisa ral cu thisa in awk si ko. Asinain Khrihfabu min in zeitik hmanh ah kan i tel ding a si lo i Khrihfabu kan chaw hi fang khat hmanh kan pek ding si lo. Zeicah Pathian ca kan thleidan mi si. Khakha cu zungzal a hmunmi pennak caah Pathian ram caah Jesuh nih a nunnak pe in a dirhmi pennak ca kan pekmi si. Hi saram ca kan pekmi si lo. Hi saram pennak cu a tangmi cheuhra cheukua in kan olh lai mu. Pumpak siseh, chungkhar siseh, khua siseh, pengtlang siseh, mibu pakhat khat human organization bu pakhat khat in zong in kan pek bak ding si. A pe zong pe hna seh. Asinain Khrihfabu min in zeitik hmanh kan pek ding si lo. Cucaah cun nihin ni ah hin kan ram kan ton hin kei cu fel tein ka chim tawnmi cu Pathian lung kan fahter tuk maw ti hi si. Amah ca i kan thleidanmi chaw le va tiangtiang in taksa ram a hmun lomi vawleicung pennak dothlennak caah kan thawhlawm hna kan pek i Khrihfabu min hna kan pek timi hi Pathian ai lawm rua lai ti kan ruahmi hi za ah za in kan palh bak. Laimi nih cun Caesar ta lawng si loin Pathian ta zong Caesar sin an pek ee. Jesuh nih cun Caesar ta cu Caesar sinah pe u law Pathian ta cu Pathian sinah pe u. Cucaah cun Pathian ca i kan thleidanmi cheuhra cheukhat le thawhlawm hi fangkhat hmanh thisa ral dohnak ah a kal ding hi a si hrimhrim lo i mah hi kan kalter ruangah hin kei cu fel ding ka ti ko. Kan lam zong a tluang lai lo. Kan hnunglei kan zoh tot zongah kan tluang bak lo. Atu zongah kan tluang lo, hmailei zongah kei cu kan tluang lai ka zum lo.